A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Wa qad yakunu fil alat ma huwa hayawanun. Dan kadang-kadang adalah pada alat barang dianya itu hewan. Na alat nyang jeuet keu alat binatang. Kal kalbi alatu saidi, seperti anjing alat untuk memburu. Wal baqari alatul harasati, dan seperti lembu alat membajak. Wal farsi alatur rukubi, dan seperti kuda alat kenderaan fil harbi, pada peperangan. Jadi dudoe ka butuh bermacam alat-alat. Ha, nyan pih saboh sibuk cit jih bak urôh ata nyan. Tsumma yahdusu min dzalika hajatul bai'. Kemudian terjadi daripada demikian oleh hajat jual beli. Dudoe ka peureulée beuna jual beli. Han mungkin hana jual beli. Ci timoh keudroe hajat keu jual beli nyan. Peue sabab? Fa innal falah rubama yaskunu qaryatan laisa fiha alatul falaha. Karena bah sungguh petani kadang-kadang bertempat ia akan saboh pulau yang tiada padanya alat pertanian. Kadang petani peureulée alat untuk geumeutani, ka hana i gampông geuhnyan. Ka hana i daerah geuhnyan, hana ureuëng peugét alat. Hai, meunyoe inoe nyoe peugét cangkui, peugét moto meu-ue, ka hana lam gampông. Teuh hana lam gampông, payah bloe. Jeuet peugét keudroe geuh. Wal haddad wan najjar yuskinani qaryatan la yumkinu fiha zara'ah. Dan pandai besi, wan najjar, dan pertukangan, bertempat keduanya akan satu pulau yang tidak mungkin padanya oleh bercocok tanam. Sementara, ya, awak nyang industri, nyang tukang-tukang, geuhnyan tinggai bak tempat nyang hana mungkin geuhnyan hinan geubeutani. Fabid-darurah yahtajul falah ilaihima. Maka dengan darurah berhajatlah petani kepada keduanya, pandai besi dan tukang. Wa yahtajani ilal falah, dan meuhajat keduanya kepada petani. Mandua meuhajat. Ureuëng petani yang menghasilkan pangan meuhajat keu ureuëng industri, payah bloe. Ureuëng industri peureulée si makanan, meuhajat keu ureuëng bertani. Nyoe otomatis timoh keudroe ata nyan. Taneuk hindari, hana teuoh hindari, meuhajat. Peureulée keu padé, tapi bak geupeureulée keu padé, keu breueh, keu makanan, dudoe ka peureulée keu cangkui. Heh? Tujuan phon padé, dudoe bak thé-thé bak mita-mita breueh, ka peureulée keu cangkui. Ha, awai hana meutingak bri keu cangkui, eh? Nyoe nan cit. Ureuëng teungoh geupeugét-peugét cangkui, ka heudeuk geuh, ka peureulée keu makanan. Hanjeuet pajoh cangkui. Deuh beuh payah peubloe cangkui, entoe cok makanan. Engkeu meunan-meunan. Maka terjadilah jual beli. Fayahtaju ahaduhuma ayyabzula ma indahu lil akhar hatta ya'khuza minhu ghardahu. Maka meuhajatlah salah satu keduanya bahwa memberi barang di sisinya bagi yang lain, sehingga mengambil ia daripadanya akan maksudnya. Wa dzalika bi tariqil muawadah, dan bermula demikian dengan jalan barter, ganti-ganti. Ha, maka keuleubeh watée hinoe meuhajat keudeh, hideh meuhajat keunoe, ka kheueh cara jih muawadah. Keujeuet jameun. Ha, telepon phon meunyoe hana péng nyang kheueh kaméng tukang ngon padé ju. Cuman dudoe timoh keusulitan, timoh keusulitan meunan ka meuseumike peugét péng. Illa annan najjar, masalan, idza talaba minhal falah al-ghaza bi alatih, rubama la yahtajul falah fi dzalikal waqti ila alatih, fala yabi'uhu. Kecuali bah sungguh tukang, meunan contoh, apabila geutuntut daripada falah akan makanan dengan alatnya tukang, kadang-kadang hana berhajatlah falah pada demikian waktu kepada alatnya, maka tidak menjual ia akannya. Kadang-kadang meunoe ureuëng nyang peugét industri, ka geupeugét barang, peureulée keu breueh. Geuneuk tukang ngon industri ngon atra barang geuhnyan, i ureuëng nyang na breueh hana peureulée. Man keuneuk leubeuk keu hase nyang geutem nyan, ilôn hana peureulée. Na ureuëng na makanan saja. Ureuëng nyoe na cangkôi. Ureuëng makanan jih hana peureulée keu cangkôi. Nak jok cangkôi ngon breueh, nyang lôn hana peureulée cangkôi. Engkau masalah. Nyang na geuh nyan cangkôi. Nyang na geuh nyan parang. Atau benda-benda nyang hasil geupeugét nyan. Sementara gata geuneuk tuka ngon makanan, ureuëng nyang na makanan hana peureulée keu cang, mangat ka masalah. Gohlom peureulée geuh nyan. Wal falah idza tulibal alat minan najjar bit ta'am, rubama kana indahu ta'am fi dzalikal waqti, fala yahtaju ilaihi. Dan petani apabila mencari ia akan alat daripada tukang, itu daripada ureuëng nyang peugét barang industri nyan, dengan peue geutuntut dengan makanan, kadang-kadang adalah di sisinya makanan pada demikian watée, maka hana berhajat kepadanya. Meunan cit, ureuëng nyang na alat bak gobnyan, ijak jok makanan keu gobnyan untuk tuka, gobnyan kadang ka na makanan bak droe geuh, maka han geutueng makanan, hana peureulée. Ya. Watée ka lagée nyan peue teuma, fatata'awwaqu a'rad, maka saling bertentanganlah maksud. Ya, saling berhalangan maksud. Kiban berhalangan, nyang peureulée ureuëng nyoe na bak ureuëng jih, tapi ureuëng jih hana peureulée ata nyang bak ureuëng nyoe. Ureuëng nyang na breueh peureulée keu cangkôi, tapi ureuëng nyang na cangkôi hana peureulée keu breueh. Keuneulheueh peue keu ka meunentang hajat keu hana nyambong. Maka ka masalah. Watée hana menyambong meunan, han geutueng, hana peureulée lé. Ureuëng taneuk jok breueh keu gobnyan taneuk cok cangkôi, geuh hana peureulée keu breueh. Hah? Ureuëng taneuk jok cangkôi keu gobnyan cok breueh, geuh hana peureulée keu cangkôi. Teungoh hana peureulée meusti kana bak droe geuh. Watée lagée nyan kiban, fattaru ila hanutin yujma'u alatu kulla sana'atin liyartasida biha sahibaha arbabal hajat. Maka berhajat mereka itu kepada toko yang dipeusapatkan akan alat tiep-tiep industri, supaya memburu dengannya oleh pemiliknya akan yang mempunyai hajat. Nyan hinan keu peureulée keu toko. Peureulée keu toko keubah supaya tapreh trok ureuëng nyang na hajat. Sabab han jeuet watée tapeureulée taneuk peubloe lagot laju. Sabab watée meurumpok ureuëng hana peureulée han lagot. Ka keuh payah peugét toko untuk sawoe ureuëng-ureuëng nyang peureulée. Preh-preh ureuëng teuh ureuëng peureulée. Sabab han jeuet tatuju langsong. Ka itimoh toko. Wa ila abyatin yujma'u ilaiha ma yahmalul falahun. Dan kepada gudang-gudang yang dikumpulkan kepadanya gudang barang yang ditanggung oleh petani. Oleh ka peureulée gudang untuk stok. Sabab konsumen jih hana langsong na, payah stok ilée dang-dang preh na konsumen ureuëng pakai ata nyan. Fayashtarihi minhum sahibul abyat. Maka membeli akannya barang daripada mereka itu falahun oleh sahib abyat. Keuneulheueh buet peue? Ureuëng nyang po toko nyoe geubloe teuk bak ureuëng jih. Han langsong dari konsumen keu konsumen. Ha, ka keuh ureuëng nyang na toko bloe. Ha, barang nyang na bak ureuëng berproduksi. Keupeue gobnyan? Liyartasida bihi arbabal hajat. Memburu dengannya akan yang punya hajat. Tuk gobnyan geupeuduek barang nyan geupreh ureuëng nyang peureulée, ureuëng peureulée nyoe keuh nyang akan jak bloe teuk. Maka itimohlah dagang. Ha, itimoh keurôi. Fazaharat lidzalikal aswaq wal makhazin. Maka lahirlah bagi demikian oleh segala pekan-pekan, wal makhazin, dan gudang-gudang. Nyan hinan ka itimoh keudée, ka itimoh gudang. Gara-gara nyan. Fayahmilul falahul hubub, maka mengangkut oleh petani akan biji-bijian. Faidza lam yusadif muhtajan ba'aha bithamanin rakhisin minal ba'ah. Maka apabila tidak mendapati ia akan ureuëng meuhajat, ipeubloe akannya dengan harga yang murah daripada penjual. Fayakhzinunaha fintizari arbabil hajat. Maka digudangkan mereka itu akannya hubub pada menunggu sahib-sahib hajat. Tam'an fir ribhi, karena tamak pada untông. Karena ureuëng bloe, ureuëng peureulée hana langsong, ka keuh hinan timoh toke. Yi ureuëng po barang ka keuh payah peubloe murah-murah. Ié ureuëng bloe, geubloe nyan untuk mita laba, preh trok ureuëng peureulée. Timoh gét. Ha, meunyoe peubloe langsong memang trok yum, tapi hana ureuëng bloe langsong, keu payah peuna perantara. Perantara nyoe pih gobnyan meunyoe geujak bloe-bloe barang hana laba, keupeue geuh, payah bloe beumurah. Ha, maka teujadi agen, teujadi toke, teujadi meunan. Nyan hideh phon, pat phon, bak mita eumpeuen phon. Bak peureulée keu eumpeuen, bak peureulée keu pangan, makanan, peureulée keu teumpat tinggal, dudoe saling teuk watée beurhajat itimoh keudroe ata nyan. Timoh dagang, itimoh bermacam-macam interaksi, yang mandum-mandum berkaitan dengan kebutuhan manusia. Kebutuhannya nyang keuh nyang geukheun ekonomi. Ka timoh agen, ka timoh toke. Wa kadzalika fi jami'il amti'ah wal amwal. Dan seperti demikianlah pada seluruh mata benda dan harta-harta. Maka seluruh yang namanya harta dan mata benda hinan akan itimoh interaksi, timoh dagang, timoh jual beli, timoh tukar menukar, tukar guling, beli, jual, dan sebagainya. Watée lagée nyan peue? Ha, di saat na saling kepentingan antar kelompok yang berbeda-beda, berbeda ureuëng, berbeda kawasan tempat tinggai, berbeda nanggroe, summa yahdusu la mahalata bainal bilad wal qura, taraddudun, fayataraddadun nas, yashtarauna minal qura al-at'imah wa minal bilad al-alat. Kemudian, terjadilah tidak boleh tidak di antara negeri-negeri dan di antara pulau-pulau pulang pergi. Maka pulang pergilah manusia yang membeli mereka itu daripada pulau akan makanan dan daripada nanggroe akan alat. Nah, maka hinanlah terjadi bolak-balik. Ya, ka meuagen, pudeb honda, pudeb tangen. Nyoe jameun kan? Nyoe deh pudeb unta, pudeb leumo, hue geureubak. Keupeue? Untuk na jak u kawasan petani bloe pertanian, ureuëng petani jak u kota untuk bloe alat. Nyan ka peureulée jalan. Ya. Ka payah peugét jalan lom. Meunyoe hana jalan, enteuk hase boh ka jeuet meunyoe tajak droe, tajeuet tajak ateueh ateueng. Kan? Atau lam rhueb baju tajak. Meunyoe tamé barang, pane mungken rot rhueb. Ka peureulée keu jalan. Karena saling tukar kepentingan. Nyang na industri, peumé industri keu ureuëng petani. Nyang petani mé barang keu ureuëng industri. Wa yunqiluna dzalika, dan memindahkan mereka itu akan demikian. Wa yata'ayyasyuna bihi, dan mencari kehidupan mereka itu dengannya. Keupeue? Litantazima umurun nas fil bilad, supaya teraturlah urusan manusia dalam nanggroe dengan sebab mereka itu. Ngon sebab nyan terjadilah maslahah lam nanggroe. Meunyoe hana meunan, hana terjadi maslahah. Arti jih terjadi pertukaran-pertukaran kepentingan. Nyang na bak ureuëng nyoe geupenting lé ureuëng jih, nyang na bak ureuëng jih penting bak ureuëng nyoe. Saling penting dan mandum saling meuhajat. Iz kullu baladin rubama la tujadu fihi kullu alatin. Karena setiap negeri kadang-kadang tidak didapati padanya akan tiep-tiep alat. Ha, karena hana mandum nanggroe na seb alat bak droe geuh. Ka ya? Hai kadang inan nyang na peugah alat hana beusoe geuh nyan. Nyang na beusoe bak nanggroe laén. Ha? Atau hana ureuëng tu'oh peugét. Nyang na ureuëng tu'oh peugét bak nanggroe laén. Ka keuh payah cok ideh bak nanggroe laén, daerah laén, mé u daerah nyoe. Cok ata hinoe mé keudeh. Wa kullu qaryatin la yujadu fiha kullu ta'amin, dan tiep-tiep pulau tidak didapati padanya akan tiep-tiep makanan. Meunan sibak saboh-saboh teumpat hana seluruh jenis makanan na inan. Oh na breueh ka hana eungkôt di geuh nyan, ka peureulée keu ureuëng jak u laôt, ka udeb pasai eungkôt. Ha? I ureuëng jak u laôt, ka hana mungken geupajoh eungkôt tok, payah geupajoh bu. Ha, ka udeb toko breueh. Nyang keu meunan-meunan. Fal ba'du yahtaju ilal ba'di, maka sebahagian berhajat kepada sebahagian. Fayahuju ilan naqli, maka berhajat kepada nakal. Jadi sebahagian meuhajat kepada sebahagian nyang hana bak teumpat droe maséng-maséng. Meumeuhajat teuk untuk ka peureulée peungangkutan. Watée ka na peungangkutan, fayuhdisu tujara al-mutakaffiluna bin naqal. Maka ipeuna lé peuniaga akan ureuëng nyang tanggong deungon nakal, ka kheueh ipeuna peungangkutan. Nyoe kiban cara beuna peungangkutan, boh ipeuna keudroe atau yue gob. Wa ba'asahum alaihi hirsa jam'il mal, la mahalata. Dan membangkit akan mereka itu di atasnya oleh loba kumpul harta. Tidak boleh tidak. Pakon keu jeuet gobnyan geupeuna peungangkutan? Karena na keinginan untuk peusapat harta. Cok sagoe nyoe, angkot sagoe jih, cok sagoe jih, angkot sagoe nyoe. Nyang keuhinan teubangkit bak hawa kata nyan. Hah? Payah peuna peungangkutan. Mandum jih soe dorong? Peureulée untuk na harta. Hawa kata nyan. Fayatta'ibuna tulal laili wan nahar fil asfar. Maka lelah mereka itu sepanjang malam dan hari pada perantauan. Li ghardi ghairihim, untuk maksud lain mereka itu. Ya, nyang penting peungangkutan nyan hana teungeut malam, ya, angkot-angkot barang keudroe. Pakon ka yue toke? Nyan malam-malam payah meujaga, nyan singoh beutrok kawoe keu ka hana éh nyan. Uroe malam angkot barang, cok inoe mé keudeh, cok ideh mé keunoe, meuangkot saja-saja. Lheueh jak woe lom, lheueh woe jak lom. Nyang keu meunan, hana piôh-piôh. Keupeue? Keupeuntengan toke. Tapi bak keupeuntengan toke, na keupeuntengan droe ketika na gaji. Wa nasibuhum minha jam'ul mal ladzi ya'kuluhu la mahalata ghairuhum. Dan bagian mereka itu daripadanya segala kegiatan, itulah kumpulkan harta alladzi yang dimakan akannya tidak boleh tidak oleh lain mereka itu. Jadi berhajat kepada ureuëng angkot barang bunoe kan? Mandum dorongan jih adalah untuk mita harta. Maka sibuk uroe malam lam rantô untuk tujuan soe laén. Nyang mandum-mandum inti tujuan peusapat harta. Ya harta nyan nyang ipajoh, soe pajoh? Ureuëng laén. Adakala qati' tariq, adakala sultan zalim. Teuh ureuëng laén nyan, qati' tariq, adakala sultan zalim. Kadang nyan meunoe, peureulée keu harta. Dudoe harta nyan ka rhot keu ureuëng laén. Nyang peusapat keupeue? Tujuan kon keudroe geuh. Teutapi dudoe bak geupeusapat-sapat keudroe ka rhot keu gob. Bak geuangkot-angkot ka icok lé qati' tariq. Awak jaga bak jalan. Ka icue. Oh, lheueh nyan adakala na sultan zalim nyan. Iga nyan na teupeu pih cok-cok tagok keureuja sagai. Korupsi ata nyan keudroe. Nyang pancuri meunan cit, ata ka lheueh gob useuha, gob angkot-angkot, jipreh cit ngai cok sagai. Keuneulheueh buet ureuëng nyan geuneuk mita harta keudroe ka rhot keu gob. Meunyoe na qati' tariq, tukang pungli bak jalan, atau pancuri nyang na bak jalan, atau raja nyang mita raseuki, ureuëng mita raseuki nyang pajoh-pajoh raja zalim. Walakin ja'alallahu ta'ala fi ghaflatihim wa jahlihim nizaman lil bilad wa maslahatan lil ibad. Dan tetapi neujadi lé Allah Ta'ala pada ghaflah mereka itu dan jahil mereka itu akan nizam, aturan bagi nanggroe. Na sistem bagi nanggroe dan kemaslahatan bagi hamba. Ha, tetapi meunoe, nyan manusia bunoe mulai dari nan mita makanan kan ka sibuk uroe malam. Sibuk uroe malam, nyang mita raseuki, nyang beutani, macam-macam, sibuk sabé-sabé hana piôh-piôh. Meusambong-sambong, meusambong-sambong uroe dan malam. Sehingga tuwoe keu akhirat, tuwoe keu nasib droe akhirat. Ha, nyang keuh meunan keujadian. Sehingga udeb lam ghaflah, laloe. Teutapi, lam ghaflah ureuëng nyan mandum na hikmah. Na hikmah bagi soe laén. Peue hikmah jih? Allah lam ghaflah awaknyan keuh, lam jahé awaknyan keuh, hinan teudong nanggroe. Ha, teudong nanggroe. Dan teujadi keumaslahatan bagi hamba. Meunyoe hana ureuëng laloe ngon blang, hana geupiôh-piôh inan, hana teuteumé pajoh padé. Teungoh geuneuk jak u blang, ka tinggai keu kubu. Hari ada keuci batok dah, ka kita puasa mantong, kan? Keuneulheueh buet ureuëng hana blang, ka keuh hana breueh, kan? Ureuëng jak u blang ka habéh tinggai keu kubu. Di ureuëng meukat meunan sit, gara-gara jeumot ureuëng meukat nyan, ka mudah ureuëng laén. Meunan sit ureuëng nyang jeumot nyan tuwoe keu akhirat. Bak geupicrok donya. Bak geuhnyan picrok-picrok donya manfaat keu ureuëng laén. Gara-gara awaknyan tuwoe akhirat ipeugét jalan, jeuet tacak geutanyoe tajak u seumeujid rot jalan nyan. Nah, jeuet tajak peubuet ibadat ngon jalan nyan. Nyang peugét peusawat nyan soe? Si ureuëng teunaturi Allah kadang dum. Hana iman, hana sapeue pih. Gara-gara jih peugét peusawat ka jeuet tajak u haji tanyoe. Hana treb lé kan? Jeuet tajak bagaih tawoe laju. Nyan hikmah. Jadi meunan neupeugét hikmah Allah Taala neupeugét ureuëng ghaflah nyan. Kira-kira keupeue neupeususah nyan ureuëng lé Allah nyan. Meudeh kan ibadat mandum hana, na hikmah nyan. Bal jami'u umurid dunya intazamat bil ghaflah wa khissatil himmah. Malah seluruh urusan donya intazamat, terbentuk rapi dia dengan sebab ghaflah dan brok himmah. Hebat donya geutanyoe karena na ureuëng laloe. Na ureuëng hana that ingat keu akhirat. Maka maju ekonomi geuh hana piôh-piôh meukat saja lam ulée geuh. Nyang jak u blang, jak u blang saja-saja lam ulée. Nyang jak u laôt, jak u laôt saja-saja lam ulée. Maka hinan geuhnyan tukang limeuh eungkôt lam laôt geupeuteungoh keunoe. Ya, baru tanyoe nyang na seumayang jak pajoh, tanyoe. Meuhaweuh pané tanyoe. Laloe tasulok, soe jak u laôt. Kan? Taneuk pajoh tanoh tok, biar até-até. Oh, na reuncana meunoe, ira ku neuk pajoh kalimah, ya. Nyan hanjeuet meunan. Pajoh kalimah mantong, hana neuk pajoh bu. Reuncana meunan mantong ka salah jih. Teutap pajoh bu ju. Cuma bu nyan ka na ureuëng mita, kan? Jadi na hikmah. Walau aqalan nas wartafa'at himamuhum lazahadu fid dunya. Dan jikalau cerdaslah manusia dan tinggilah himmah mereka itu, sungguh zahid mereka itu pada dunia. Meunyoe tinggi himmah mandum brat that keu akhirat, mandum-mandum lagée nyan, mandum zahid keu donya, meusidroe hana. Jak bak jalan, apa, jak bak jalan mandum nyang mita rezeki. Meunyoe hana geuibadat mandum-mandum keudroe geuh. Pajoh bu dua aneuk meunan mantong, bajée meukanam dua boh ka jeuet, kan? Hana soe jak lé bak jalan. Ureuëng teuingat keu maté mandum. Nyan watée lagée nyan, watée ka tinggi that himmah, ka zuhud pada dunia. Walau fa'alu dzalika la batalat ma'aish. Dan jikalau berbuat mereka itu, sungguh batallah kehidupan. Hana kehidupan nyoe. Nyan lueng tan, göt hana, sapeue laju hana. Hana ék seumiké. Tarekat saja-saja lah ulée. Alah na ureuëng meunan. Walau batalat, dan jikalau batal kehidupan, lahalaku, sungguh binasa mereka itu. Walahalakat zuhad aidan, dan sungguh binasa ureuëng zahid, binasa. Dijép dah, apa boleh iya ureuëng zahid nyan pingin pajoh kadang na seudeukah ureuëng laén. Seudeukah nyan alah na geumeuseudeukah lé ureuëng peucrok donya jih. Ya? Hai meunyoe sabe-sabe zahid, putan meuson seudeukah. Ibat tayue peuseungab droe bak ureuëng klik. Ya? Tayue peuseungab droe bak geuhnyan, geuhnyan peudeuh klik. Dah na teumé ék peusawat tanyoe. Ya? Na teumé ék moto tanyoe, alah na ureuëng seumiké-seumiké keunan, nyang tuwoe-tuwoe keu maté. Ya? Nyan hikmah neupeugét lé Allah. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji'u wal ma'ab.